तहे दिल से धन्यवाद करना चाहते हैं मोदी जी का। मोदी है तो मुमकिन है। हमारे लिए एक भगवान। Hello viewers, aro moi laga channel subscribers khan, once again apni sob ke moi laga channel aro etu notun update kura video ko welcome kura janai di ase, aro evening salam bi apni sob ke janai di ase. Etia video te dikha tu hoile India te juakali Monday din te CAA implement kurise etia thaka BJP government pra. Etu nimite kunuba jaga te toh ekdam khushi pai kena ase na Indian manu khan, aro kunuba jaga te toh ekdam mon dukh hoi kena ase etu CAA implement kura opor te. To aji laga video te CAA tu ki ase, aro CAA implement kura pra kunuba jaga te kile khushi pai ase, aro kunuba jaga te kile mon dukh pai ase, etu short te apni khan ke share kuri dibole etu video loi kena aha first te janai di ase. Etia mon sob pra janibole tu CAA laga full form tu ki ase koile, Citizenship Amendment Act ase. Etu act tu hoile 2019 te pass kurise. 2019 te pass kurile bi tu opposition parties khan pra nohoile kunuba states te etu tu implement nokuribo lage koi kena koa pra implement nokuri kena ahi ase. To age te koa nisna juakali Monday din te etu tu etia thaka BJP government pra implement kuri kena ahi ase. To etu CAA laga hisab te ki koi ase ki, CAA laga hisab te koa tu hoile country Afghanistan aro Pakistan aro Bangladesh pra aha refugees khan, non-Muslim refugees khan, Hindu, Christian, Jain, Buddhist, Parsis, etu khan. Tate country etia moi para mention kura etu tinta countries pra ahai kena refugees hoi kena India te buha khan ke etia tu Indian laga citizenship dibo koi kena implement kura laga ase. Aro etu laga act hisab te 31st December 2014 age te ahai kena thaka etia moi para mention kura tinta countries pra ahai kena refugee nimite buhi kena thaka Hindu manu, Christian manu, nohoile Jain manu, Buddhist manu, Sikh manu, etu khan ke tu hoile India citizenship dibole ase koi kena pass kura laga ase. To takhan tu hoile etia there will be no more refugees. Hoile bi takhan etia tu hoile India manu khan ba ki rights enjoy kuri ase, constitutional rights hobi aro alag rights hobi, etu tu takhan pra enjoy kuribole ase koi kena pass kura laga etu bill ase. Hoile bi etia Nagaland laga bari te kunuba tu CAA ke munzu hua khan bi thakibo, Naga manu khan majo te bi, nohoile against kura khan bi thakibo pare. Hoile bi etu tu Nagaland te tu implement nokuribo. Kila mane Nagaland tu ekta state ase, kote ILP ase. Inner Line Permit thaka state te tu etu CAA tu implement nokuribo. To Nagaland te etu CAA implement kuribole chance nai. Hoile bi dusra jaga te ILP nathaka state te implement kuri kena ahi ase. To kunuba state te etu laga against te ja khan bi ase. India tu hoile etia dunia te sabse populated country ekta ase. Aro eneka thaka opor te dusra manu khan refugees khan ke citizenship dise koile tu population tu kiman uthi jabo koi kena against kura khan bi ase. Aro especially Muslim manu khan tu hoile etu laga act te takhan ke include kura nai. Etu nimite khushi napa aro Modi government ke against kura bi etu ekta ase. Etu etia koa nisna India citizens khan pra CAA implement kura ke tu bhal napa khan bi ase aro bhal pa khan bi ase koi kena aji laga video te CAA tu ki ase aro CAA tu kile implement kurise aro ketia implement kurise. Aro etu laga CAA implement opor te India manu khan kunuba tu khushi pai ase aro kunuba tu mon bia pai kena thaka aro Modi government ke oppose kuri kena thaka aji laga video pra short te apna khan ke share kuri di ase. To viewers khan, apna khan majo te CAA laga bari te apna pra ki kobole mon jai ase, etu CAA implement kura tu right na wrong ase, apna laga bhabana ki ase comment section te likhibole etu bi janai di ase. Thank you everyone for watching my video and see you on my next video.